Proszę bardzo, jaki bociuś ładny. Jaki ładny bociuś. Trochę źle chwycił i teraz nie może połknąć. No i są bociany. No. Są. Ładnie wyciągnął się do góry, o coraz bliżej jest. Halo, Puszek, bywaj zdrów. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Drodzy internauci, to jest bocian. To jest bocian, którego bociany wyrzuciły z naszego gniazda. To jest właśnie zapowiedź, proszę bardzo, jaki bociuś ładny. Jaki ładny bociuś, tak? Sadzę, czy nie będę ci robił krzywdy. Bociuś, bociuś. Bociuś, on klekocze, on wita się, on się wita, tak? On jak go się pogłaska, on się zaraz przywita, zaklekocze. Bociuś, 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 bociuś. Nie będę ci przeszkadzał. Ja, drodzy internauci, robiłem przy ciągniku to wspomaganie tam. Ściągałem stare serwo tam. Spuszczałem oleje oczywiście tego. No i widzę w pewnym momencie, że bocian spada z dachu. Dosłownie złapałem ten moment, jak bocian wziął go dosłownie w dziób i... No i cóż, myślę, po bocianie, no nie? Powiedziałem to Radkowi, a Radek z kolei powiedział wnuczce i wnuczka poszła i go szukała. Szukała go, wchodziła do koło stodoły, ale nie znalazła. A po prostu Radek po południu poszedł tu na okulnik i znalazł go dosłownie tam w trawie przy fundamencie, ale z drugiej strony stodoły. Szybko wnuczka się nim zaopiekowała, dała mu pić, dała mu jeść. Dosłownie kocią karmę rozmoczyła w wodzie i podawała, ją bardzo chętnie jadł. To ten bociuś podniósł główkę, jak to bocian zasyczał, a później zaklekotał. No to dobry znak, on już u nas jest tutaj ponad tydzień czasu. Widać, że rośnie, bo przedtem na nim był tylko Puszek, a teraz już mu tak bociuś, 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 no zaklekocz, no. O, no zaklekocz, no. Kle, bociusiu, kle, bociusiu, kle. On klekocze, fajnie. Właśnie widać, że już piórka mu się rosną, szybko rośnie. Znalazła schronisko, które w Dywitach, które przyjmuje takie ptaki i bociuś pojedzie do schroniska. Fajnie. Niech się wychowa. Niech się wychowa na dużego bociusia. O, tak. O, proszę bardzo. Bociuś się ze mną przywitał. No Bociuś, co szukasz jeść? Ja wiem, ty jesteś łakomczuch. No Bociuś, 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 krzyczą dzieci, a on kla. Bociuś. No były 3. Wiadomo, z powodu tego suchego lata, no to bociany dbają o to, żeby tamte wyżywić, więc tego przeznaczyły na straty, no ale my postaraliśmy się go uratować. I oby tak było. A teraz Bociuś pojedzie do schroniska. No bywaj zdrów i rośnij na dużego, ładnego bociana. To jest właśnie mały Puszek, bocian wyrzucony z gniazda w gospodarstwie pana Romka. Z jakiegoś powodu rodzice nie mogli się nim zająć i trafił na ziemię. Tam zaopiekowała się nim rodzina pana Romka i właśnie wiozę go do fundacji, gdzie przejmą go specjaliści. Cześć Puszek! Drodzy internauci, witam Was. Jesteśmy w ośrodku Albatros pod Olsztynem. Ten ośrodek zajmuje się wychowaniem porzuconych dzikich ptaków oraz zwierząt. Tutaj, jak wiecie, trafił mój bocian Puszek, którego uratowałem, bo bociany wyrzuciły go z gniazda w miesiącu czerwcu. To był mały bociek, który po prostu widziałem, jak spadał po dachu. Jak już Wam mówiłem, no, a że miałem ręce usmarowane w smarach, bo akurat w tym czasie naprawiałem ciągnik, więc powiedziałem to Radkowi. Radek z kolei powiedział wnuczce, no i poszli, znaleźli tego boczka, wzięli go w karton, zaczęli go karmić, poić, no a później zgłosili się do tej fundacji Albatros, no i on został tu odwieziony i dobrze karmiony, dobrze się nim opiekowano. Widziałem go na zdjęciu, już naprawdę jest duży bocian i już lata. Dziś przyjechaliśmy go tutaj odwiedzić. Bociany już się zbierają w duże grupy, tak zwane, to się nazywa, bociany się pułkują, szykują się do odlotu, krótko mówiąc. Dzień dobry. Dzień dobry. Romek. Witam.
Witam, tak. Ewa Rumińska, witam. Dzień dobry. Romek. Alicja Maciewska. Przyjechałem zobaczyć, odwiedzić Boćka. Słyszałem, że panie się bardzo dobrze opiekowały. Nie widziałem na zdjęciu, że już jest wyrośnięty, ładnie, duży i podobno lata. No chwała wam i dzięki za to. Bardzo dobrze lata, już pan troszkę za późno przyjechał, bo już poleciał. No, ale mamy troszkę materiałów. Myślę, że mogę panu pokazać, jak to było, jak go wypuszczaliśmy, bo już czas przyszedł, w tym roku troszkę wcześniej tak naprawdę. Ja pani Ewo obserwuję to od bardzo wielu lat, bo już trochę, można powiedzieć, już jestem stary. Do młodych dawno się nie zaliczam, ale pamiętam czasy dzieciństwa, to lata 60., 71., kiedy bociany odlatywały w pierwszych dniach września. Co roku bociany odlatują wcześniej. Wyczuwają instynktownie, tak? Kiedy jest ten moment, kiedy jest sprzyjający moment do tego, żeby tę migrację podjąć. I z naszych ostatnich obserwacji wynika, że jeszcze to nasze stado młodociane, tych ptaków, które zostały wypuszczone ze środka, jeszcze się tutaj kręci w okolicy. Ja dzisiaj jechałam jeszcze niedaleko i widziałam 12 ptaków młodych, które siedziały na polu niedaleko naszego ośrodka. Ale tak, i tam... Jak tam jest statko, on jest zaznaczony, jak go pozna w stadzie, no nie bardzo. To jest statko No bociana. nie bardzo, ale jest zaobrączkowane. Także Zaobrączkowane. jakby przyszła informacja zwrotna na temat puszka, to my będziemy wiedzieć, Ale że szkoda, to on. że lornetki, bo mam dobrą lornetkę wojskową. Podobno miał jedną nogę zbitą. Ja dosłownie Na szczęście nie była złamana. tak. Także to jest Ja pani najważniejsze. Ewo widziałem, jak bocian dosłownie wziął go za pióra, że tak powiem, i z gniazda rzucił go, ale dobrze, że nie rzucił go ze szczytu dachu, tylko rzucił go z okapu i on się staczał po dachówkach. Próbował się skrzydłami, ale Tak. wiadomo, on jeszcze jest niesprawny, dach jest dość spory spadł, bo stodoła jest wysoka, bardzo wysoka. A teraz, panie Romku, pokażę panu, jak wypuszczaliśmy puszka. A tutaj, o, tutaj w tej wolierze, w której trenowały sobie, tu się wychowały, na tych takich sztucznych platformach, tak? Tak. I tutaj już to był ten ostatni etap, kiedy one już były wyselekcjonowane do wypuszczenia i te wielkie wrota wtedy otwieramy i lecą, nie? Taki Fruk. fruną. No ładnie. Spisujemy obrączkę. Tak, jest szansa, że poleci. Tak. Tu jest ta woliera duża Tak. i zaraz będzie widać, jak leci. Ciach. Widzi pan? Widzę. No ładnie poszedł. Pięknie poszedł, nie? Ciągnie się wyżej, wyżej. Panie Romku, ja proponuję jeszcze się przejść tam na pole, bo tam jest duża szansa, że zobaczy pan puszka. No dziękuję bardzo. Proszę, prowadzi pani. Panie Romanie, nie mogę się oprzeć pytaniu. Muszę je zadać, bo po prostu nie dam rady, nie zrobić tego. Słucham. Po co pan do Buki ujeżdża? Proszę panią, ujeździć konia to jest bajeczka, ale ujeździć byka, no taką mam dziką pasję, proszę pani. Rozumiem. Teraz ujeżdżam 8. Zaliczyłem 4 wypadki. Takie groźne, takich lekkich, nie liczę, kiedy mnie tam turlał po polu, czy mnie zwalił na ziemię, tylko liczę takie wypadki, kiedy otarłem się, jak to się mówiło, śmierć, bo były takie 4. Miałem 8 żeber połamane, łopatkę, obojczyk i kilka razy widziałem wszystkie gwiazdy, jak mnie trzepnął. To troszkę tak na zasadzie skoków na bungee, tak? Albo Tak. nawet jeszcze inaczej, bo to na bungee to No, niby proszę. człowiek jest ubezpieczony. No, nie będę się tu łączył, ale to jest ryzykowny sport, bardzo ryzykowny. Ja jeździłem wierzchem do sąsiednich wsi, żeby byk pokrył krowy. To wiele razy. Przejeżdżałem przez wioski, a później jak już mi krowę pokryje, to ja mam po prostu takie małe rodeo, bo muszę go złapać w stadzie, a on wtedy jest rozszalały. Ja robię to po to, pani Ewo, że póki jeszcze gorzej było, jak nie miałem własnego byka i wiozłem krowę czy jałówkę gdzieś do sąsiedniej wsi, żeby puścić, żeby tam pokrył byk. I tam był byk w ogóle nieobuczony, dziki w stadzie i to było ryzyko straszne. I tam pierwszy raz oberwałem, bo rzucił mnie byk o drzewo taki. Ale jak leżałem 3 tygodnie, to proszę pani, zaświtało mi w głowie myśl. No do licha. Pamiętam z dzieciństwa, że w sąsiedniej wsi ojciec opowiadał, był człowiek, który miał byka ujeżdżonego, sprzęgał go z koniem i w lesie drewno zrywał. I tak ktoś umiał obucić byka, no to ty stuknij się w łeb, powiedziałem sobie, obudź tego byka, kup, obudź. No i tak się zaczęła przygora z bykami. To było dawno. Kupiłem byka, ujeździłem pierwszego. No teraz już dziękować Bogu ujeździłem 8.
Największy byk, jakiego ujeżdżałem, to był kupiony dziki byk o wadze 770 kg i był bardzo agresywny, że no bestia, 770 kg. A po pół roku mojej szkoły ja pojechałem na nim wierzchem. I naprawdę był taki układny byk i mądry do nauki. Dobrze ujeżdżony był naprawdę. Także no, mam z tego taką satysfakcję. Lubię, po prostu fajnie się czuję, jak jadę na byku. Prawie jak na westernie, panie Romanie. A i do jakiejś młodej dziewczyny i proszę mnie o zdjęcie. Powiem panu, ja to się trochę śmieję, że to... Jesteśmy z tak, można powiedzieć, z tak różnych światów, w sensie jakby spojrzenia, nie? Tak. Na ten cały problem. Bo ja jako lekarz nieludzki, czyli tych zwierząt, zawsze mam to skrzywienie, że patrzę z punktu widzenia zwierzęcia. O proszę. Ląduje. Ładnie, jeszcze są, znaczy są. I co pani jeszcze powie? Ale powiem panu, jak znam ten świat cały, nie wszyscy są tacy, podejrzewam, jak pan, żeby jeździć na bykach, nie? I żeby Proszę być pani. w stanie doprowadzić swojego Proszę byka pani. rozpłodowego Proszę własnoręcznie do do stada. Na 4 km jeździłem, a później nawet były 2 filmy zrobione, jak walczę z nim na polu. On mnie rzuca, ja go łapię. On mnie zwala z nóg, ciągnie mnie nosem, sznurem po ziemi i ciągnie, jadę jak na sankach. Ja, no ile mogę jechać? Za wiele nie pojadę, bo są krotowiny, są łajaki, prawda? Muszę sznury puścić i znowuż go łapać. Tu jest czarny dziób, jeszcze widzę ten czarny dziób. Tak, jakbyśmy mieli lornetkę, można by czytać obrączkę, jeśli ją ma. Gafę, że nie wziąłem lornetki. Mówię... Spojrzenie dwóch światów, pięknie pani to powiedziała. No tak, no zawsze mówię tym ludziom, którzy mówią mi, że no człowiek jest drapieżnikiem i przecież naturalne jest, że je mięso i tak dalej. Wie pan, mi bardziej chodzi o to, żeby to zwierzę, które jest w całym tym jakby... Żeby było dobrze traktowane. Dokładnie, no przede Przepraszam, że wszystkim pani wyjdzie chodzi o to, żeby te zwierzęta nie cierpiały. Sam pan wie, co się dzieje w kontekście hodowli wielkotowarowej. Mogę nie zjeść na czas, ale moje byki muszą być nakarmione i napojone. I to nas tutaj widzę Jak łączy, wracam, bo zwierzę jest na pierwszym miejscu. No tu i nasze jaskółki powypuszczane pewnie latają teraz, nie? No. W tym sezonie mnóstwo jaskółek żeśmy odchowali i wypuścili. Jaskółki się trzymają tam w gospodarstwach, gdzie są zwierzęta, bo wtedy tam jest Tak. obornik, są muchy. Dokładnie tak. U mnie w oborze są 4 gniazda jaskółcze, ja rano jak doję krowy, to jest koncert jaskółek i wieczorem też. No, One sobie tam siadają, no i jest jeden koncert. no tak. Jak zaczną świergolić, to aż się przelewa. Nawet kiedyś tam pani przyjechała, jedna mówi, o kurczę, tutaj tu mój jest koncert jaskółek. Osiki, Tak, tutaj jest, czerwone łebki. tu jest dużo osik, no. O, i czerwone lepki, proszę bardzo. O proszę, no bierzemy na, O, zobacz, proszę, zobaczcie. bierzemy na ten. No cudo. Tak? Koźlaki. Chcesz więcej? No jasne. Mówiłem, że pod osikami rosną. No. Czerwone Dokładnie. lepki, czyli koźlarze. Panie Romanie, jak tam u was grzyby w tym roku? Proszę Jest panie, wysyp, są, tak jak mówią? Są grzyby, są. Po tych deszczach pojawiło się dużo grzybów, tylko pierwsze grzyby zawsze są podobno robaczywe, bo najpierw muszę się najeść robaki grzybów, No tak. a później ludzie. No. Ale ja, proszę panią, Cóż. w swoim fachu ja nie mam czasu na grzyby. No właśnie. Nie, Mam proszę, ten sam problem. Ja jak cały dzień się napracuję, ja jeszcze wieczorem mam obowiązkowy No. spacer z bykiem. Godzinę albo lepiej. Tak. Muszę iść i koniec. No Choćbym tak, nieraz tak. był zmęczony, muszę iść, bo musi... No my już na szczęście teraz powypuszczaliśmy dużo, dlatego mam czas chwilę z panem się przejść. Bo też normalnie to byśmy nie mieli takiej opcji, tak? Tak. Tutaj naszych sąsiadów pole. Tak sobie pozwalam tu wejść, bo mamy po prostu pozwolenie od nich, nie? pozwolenie, tak. No, Tu jest widok dopiero, co? Tak, tu jest widok, jesteśmy No, chyba na największej górce, bo tamta jest niższa. tak. No i są bociany. No, O, są. Warto było wejść. no, I tam No. dalej, tak. tu bliżej. Jest tam całe towarzystwo. Bociusie. Fajnie, tak. Szykują się do odlotu. No i tam są 3 widzę i jeden Tak. jest
tam przystawię. No ale nie będziemy ich już tam nachodzić, bo je płoszymy wyraźnie w No, tej chwili. oczywiście. Już odchodzą stąd. W takim razie na pewno tu jest puszek, bo to cała nasza ekipa. No, to, No. Wylatywały z woliery, w której się odchowały i w której przechodziły ten tak, cały tak, proces tak, jakby nauki i tak dalej. Tak, To jest tak, taka duża woliera, w której one mogą się uczyć latać też. tak. Mają tam też kontakt z ptakami dorosłymi, bo to jest ważna sprawa, żeby one się wychowywały w towarzystwie ptaków dorosłych, bo Uczy się. oczywiście, no, coś tam sobie Żerować. przekazują, coś tam od nich dostają na pewno. Też jest to inne dla nich no, w kontekście w ogóle behawioru psychologicznym i tak dalej. Mnóstwa rzeczy nie wiemy na ten temat, ale my to robimy tak właśnie, żeby one miały ten kontakt z dorosłymi ptakami, jakby wychodząc z założenia, że on po prostu jest potrzebny, cokolwiek by z tego nie wynikało dla nich, tak? W związku z tym one wylatując stamtąd, tak, tutaj też były, tutaj też były, Puchowe, no. jak sama nazwa wskazuje. Tak, więc jak już wyleciały z tej woliery, Dziękuję, na pewno. a mamy nagrane jak przepięknie wylatywały, bo mamy tam w tej wolierze takie ogromne wrota, które jak już ptaki są gotowe i je wstawiamy do tej jednej części tej woliery, Tak. to one mogą stamtąd po prostu same wylecieć. O, widać jak pięknie latają, są gotowe. O to właśnie chodzi, żeby one w tej wolierze już trenowały latanie, tak? Jeszcze w bezpiecznym środowisku, jeszcze żeby miały możliwość dokarmiania i tak dalej, ale już trenują, a potem wylatują i uczą się już funkcjonowania w środowisku naturalnym. Jak widać, uczą się żerowania, uczą się w ogóle. No i tutaj już instynkt działa później, tak? One się niższych partii, tak, bo tam one może być się- żaba. One się łączą w statka młodociane i później już prowadzone instynktem wyruszają na migrację, jak przychodzi czas, tak? Tak jak Pan powiedział, jak jest odpowiednia aura, odpowiednia pogoda, powietrze. odpowiednie prądy i tak dalej, to wszystko się składa, tych czynników jest bardzo dużo. Także one już tak przygotowane są w stanie właśnie Poleci. spokojnie polecieć na migrację. No i trzymamy kciuki za nie, bo miejmy nadzieję, że przynajmniej część z nich da radę wrócić do nas, tak? No tak, oczywiście. A wracają z reguły tam. Byle nie jako pacjenci. No nie, wrócić do nas mam na myśli do Polski, tak? Na swoje tereny lęgowe. Tak, no bo w zasadzie A wracasz do wracają, rodziny tak, od gniazda. dokładnie, wracają z reguły tam, gdzie się wykluły, w okolice kilku kilometrów od miejsca, gdzie się wykluły. Także ten instynkt jest u nich naprawdę silny i to już zdążyliśmy zbadać. Już mamy dowody na to, że faktycznie te ptaki, które nawet były u nas wychowane po tym, jak wypadły z gniazd, czy zostały wyrzucone, bo to różnie bywa, czasami są wyrzucone, a czasem wypadną, prawda? To po takich sytuacjach wychowane ptaki u nas obrączkowane już mamy dane, że wracają na miejsca, gdzie się wykluły tak naprawdę. No i pięknie latają. Tak. Już Pięknie poleciał latają sobie, dzieciaki poleciał nasze, sobie, poleciał także sobie. O, jak ładnie. no proszę, jak się tutaj, może to Ale puszek pięknie jest, tutaj, tak się ale pięknie przyleciał się tutaj pokazać. pokazuje. Młody bocian w oszczarnym dziobu. Tak, młody. Fajnie. Już na takim pięknym tle jeszcze. Tak. Tak. Tutaj szybuje. Ładnie wyciągnął się do góry, o coraz bliżej jest. Halo, Puszek, bywaj zdrów. W 2004 roku założyłam ten ośrodek jako lekarz, która już spotykałam się od dawna z problemami właśnie ptaków dzikich potrzebujących pomocy. I to jest serce naszych działań. Sercem naszych działań jest ośrodek rehabilitacji ptaków dzikich w Bukwałdzie, czyli szpital dla ptaków dzikich, w którym przyjmujemy rocznie ponad 1000 pacjentów. W tej chwili myślę, że około 1500 pacjentów. Leczymy ptaki dotąd, aż są zdolne już wrócić na wolność, a te, których nie możemy wypuścić, bo są niepełnosprawne, staramy się zapewnić im azyl. Ten azyl, czyli nasza Ptasia Akademia właśnie, to jest miejsce też, gdzie prowadzimy zajęcia edukacyjne, bo w tym wszystkim, co robimy, chodzi nam o to, żeby poprawić los i funkcjonowanie zwierząt dzikich i naszego domu tak naprawdę, bo przyroda jest naszym domem. Panie Romanie, tutaj jest ta część, gdzie można przyjechać. Jakby Pan chciał zabrać wnuczkę, czy kogokolwiek ze sobą, tutaj można wejść, bo to jest część dla ptaków niepełnosprawnych. One tutaj mieszkają u nas do końca życia, mają tu azyl, mają tu dom. Tak. Ale w związku z tym, że one i tak są skazane na kontakt z człowiekiem, to dlatego można tu wchodzić, tak? Rozumiem. Tamta część za
ogrodzeniem to jest część zamknięta, gdzie wchodzą tylko pracownicy, bo tam są Rozumiem. zwierzęta, które są w trakcie rehabilitacji, one są w trakcie leczenia i one nie mogą mieć kontaktu z człowiekiem nadmiernego. Bo to jest cała zasada, Święta sprawa. o to chodzi, tak? Żeby one się też nie uczyły, że człowiek Tak, jest jakimś tam elementem dla nich przyjaznym, dlatego że nie zawsze tak jest, No nie tak, oszukujmy się. oczywiście. Tutaj właśnie jesteśmy u wejścia do Ptasiej Akademii. Tak. Tutaj mieszkają nasze ptaki, które w większości, które już nie wrócą na wolność, chociaż są małe wyjątki. Uwaga na miny psie. Och, proszę pani. My jesteśmy z tym obeznani. Tak, Tutaj mamy jednego takiego tłuściocha. To jest jakiś miks z hodowlaną, jakąś taką dużą rasą. Ten biały? Tak, to prawie wielki jak kura. Odgania wszystkich innych od jedzenia. No ładny gołąb, ładny. No taki naprawdę grubasek. Ale to taka właśnie odmiana. No a większość tutaj jest takich z miasta po prostu przywiezionych. Do nas bardzo dużo ptaków z Olsztyna trafia. Ale też i czasami jakieś takie, co z hodowli uciekną komuś i przyjeżdżają z jakimś urazem znalezione. O właśnie, o właśnie. O, to właśnie jest jeden nasz młodziak, który się wychował tutaj od jajka. To, co mówiłam, że Jest, tutaj te jest. niepełnosprawne Czarny boćki zdrowy. się rozmnażają też. Trochę źle chwycił i teraz nie może połknąć. Tutaj są praktycznie same dorosłe boćki, chociaż być może jeszcze tu gdzieś się kryje jeden młody, który się wychował tutaj. To są bociany niepełnosprawne. Właśnie w większości ofiary wypadków, zdarzeń z tymi liniami energetycznymi, o czym mówiła tak, doktor Ewa. Duży, ładny bocian, widać, Tak, że duży. piękne, No i co, pewnie zdrowe ma ptaki, ale pewnie ma niepełnosprawne. jedno skrzydło, tak. Tak, albo nie mają części skrzydła, albo mają takie blizny w tych skrzydłach. Że nie może latać. Tak, i nie mogą latać po prostu, ale tutaj się rozmnażają i właśnie tworzymy teraz takie stado zachowawcze z tych bocianów. Ogólnie w ośrodku mamy chyba teraz 70 bocianów. No zostaną tutaj, tak, do końca życia. Chociaż czasami się zdarza, że jednak jakiś taki właśnie niby niepełnosprawny bocian się wykuruje na tyle, że poleci. Mieliśmy taki przypadek boćka, który miał taką wyrwę w skrzydle, taką bliznę miał, że mu tam nie rosły lotki, czyli te takie pióra potrzebne do latania. I trenował, tak wylatywał sobie trochę najpierw z wybiegu, trochę dalej, trochę wracał i w końcu poleciał. Także nauczył się z tymi takimi nierównymi skrzydłami latać i po prostu no to była taka historia sukcesu. No a tu właśnie mieszkają nasi dwaj rezydenci, bieliki. A widzę jednego tam. Tak, dwa są. Jeden na żerdzi siedzi tam wyżej, a drugi niżej. Tak. Jeden całego skrzydła nie ma, a drugi połowy nie ma. Tutaj mieszka Gaja. To jest samica jastrzębia. Już bardzo taka jest dojrzała, ma takie ciemno-pomarańczowe oczy. Po tym można poznać. Gaja to jest taki trochę przypadek psychiatryczny. Ona prawdopodobnie uderzyła w szybę czy w samochód. Doznała jakiegoś urazu głowy, mózgu. I na początku w ogóle nie pamiętała nawet jak się je. O lataniu to już nie wspominając. Teraz już sobie lepiej radzi. Ładna. O proszę, jak tutaj się... Fajnie rozpija skrzydła. Tak jest. No a tutaj właśnie gdzieś nasze dziczki chodzą. 30 lat. O, proszę bardzo, przy samej bramce nasza Marusia. A, Marusia. Marusia Ojej. jest ślepa ale i ona ma się- złamany nos, dlatego tak harczy jakby. Ale trzyma się dobrze. Dobrze się trzyma, tak. Podpieczona jest. No i ostatni nasz rezydent stały. Tutaj mieszka orlik krzykliwy, który zazwyczaj się chowa, jak się do niego podchodzi, bo się boi trochę. O, tam siedzi, no i już nie siedzi właśnie. Orlik, tak? Tak, orlik. Tak, no piękny ptak ogólnie. Piękny, bardzo piękny, tak? Pan uważa z tymi bykami. Proszę Pani, dziękuję. Wszyscy mi życzą, na razie jakoś udaje mi się, wie Pani. Tyle razy się wymknąłem, może się będę zamykał. Dobrego. Dziękuję bardzo, również. Fajny toporek, bardzo dobrze się spróbuje, cacy. To jest po prostu do tego, żeby sobie urąbać takich gałęzi na ognisko, prawda? O tak na ognisko rąbać. Fajnie, no nie? Do przycięcia gdzieś krzaków. Jest zręczny, przydatny. Drodzy internauci, zapraszam Was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków.
Drodzy internauci, serdecznie pozdrawiam Kacpra Rogoza oraz Dariusza Zembalę i dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.